Sanibonani molweni, ndiyanamkela ezaseTV-ni ngesiXhosa. UPhetheni ke udisayide into yoba makabona unyana yakhe uKwenzo endlini yakhe apho afike emphathele khona ke izinto like grocery. Wabe sefika semnika nditsho nekhadi lakhe ke lebhenki ethi uyambuyisela zonke izinto zakhe. Kwenza imbuzile uba sikhona isidingo saloo nto na. Wabe sithi uPhetheni hayi bo awuzifuni na, kodwa uba uzifunda ke ungazibuyisela. Wathi Kwenza hayi besendibuza nje nam akho nto. Wabe sesithi ke uPhetheni ke uzomxelela ke nento yoba makahoye into enomntana, kaloku ngosezoba ngutata funeka akhule athini. Yho, bedikiwe ke ukwenza simbuza into yoba kanti kutheni ngoba nosokhabase ebelapha ezondixelela le nto iyi-one. UPhetheni uthe ke heyi, awuboni na uba kufuneka uke ulibale le ntombazana. Ethi kanti yintoni lingaka ngalo Sibongile wakho ongakusindawo phofu? Ufuna ukubona umntana wakho ekhula ngaphandle koyise? Uthe ke uyathemba ukuba uzokwenza i-decision erayithi. Uthe ke kudingeka akhule nomntana wakhe uyamdinga as utata. Kwenza uthe okay, khange aphendule iinto ezininzi kuyo yonke le nto ithethwayo nangale ethethwe ngoSibongile khange aphendule. UNomalanga ke ukulo wewe uyatya usekhitshini, uthe sadla esathi ke ucele upha uwewe le nto ayityayo. Wenzeni? Uvele wambuza uba why would I do that? Wathi omnye okay, bendithi ndiyakupha nje, hayi ke wenzeni umxelele ukuba uKwenzo has moved on. UNomalanga wazenza ngathi akeva, kwabe sithi wewe suzenza dumo, uyandiva uba ndithini. Wabe semxelela uba awucingi na sisi uba uqhubeke nempilo yakho nawe. UNomalanga uthe ethi hayi bo sowuthetha nam kanjalo. Khawutsho ke ngubani ke ngoku lo ukuthumileyo uba uzotsho zonke ezi zinto ozithethayo. Wenzeni? Uthe uyacinga uba sekulixesha loba naye ngoku aqhubeke nempilo yakhe. UKwenzo seyitholile isoulmate yakhe, wathi drop the act and smell the coffee. If uzithanda manyhani uzoqhubeka nempilo yakho. Watsho emshiya eme apho. Sele into eqhwanya-qhwanyazayo ke ngoba uyabona uba yeyi, xa ndingasazi uthandwa nanguwewe loo nto ithi ziyandikhalela njengangoku. So uba akaboni ngeke aphinde abone ke usisi because wenzeni ngoku naye ulapha emva kwakhe. USibongile ke uyaziqhubekela nobomi bakhe kowabo ngoba uyise bemyalile into yoba makohlukane nalo mfana akaziphilele impilo yakhe. So uSibo ke ubhizi uyazidrowela, aqale phantsi wenza iinto zakhe zee-drawings. UDeliwe ke usengxakini, uMandule umxelele uba uvuma uzokwazi yonke into ngoSibongile. So uDeliwe ucela uKhuzwayo ukuba amncede ngoMandulo. Ethi uMandulo angayithethi le mfihlo yabo. UKhuzwayo uthe heyi, andiyingeni mna loo nto, into zakwakho nje. Mna ndizingeni. Wabe sephakama emshiya apho. Uthe xa ephuma ke wabe kungena uSibongile, noSibongile wabe ephuma emva koKhuzwayo. So wabe sekhwaza uSibongile ke sithi Sibo baby, hayi ke wothuka uSibo uba njani sendibizwa kanjalo ngoku. UDeliwe umcengile ke uba abe ngakwicala lakhe kuyo yonke le nto kaMandulo, angathethi iindaba. uSibongile uthe kodwa ke uthetha inyani nje akaxoki. Aqhuntsula amehlo ke ngoku uDeliwe ethi hayi bo ndijikelwa nanguwe, uyayazi le nto izombulala utatakho, uba angayazi uba ndenza ntoni izambulala. So bavumelene ke kuba ethi uSibongile wenzela uyise. Uthe ethi uyamhaka wathi uSibongile andizukwazi, ndizoba leyithi emsebenzini, andithi uya kwaDeliwe phaa basebenza khona. Nango ke uPhetheni efike ehambela phezulu kwaDels. Efika ke uDeliwe ethi umxelela uba uzocela abophe umdlwane wakhe. Lo mdlwane ke nguSibongile. Uthe uSibongile angaze aphinde alibeke unyawo lwakhe eThekwini, ucela nje amenzele ifeyva yoba amgcine ehlele exopho. UDeliwe uthe ndizawufumanani ke mna ke if ndizakwenza loo nto. Wathi ke uzocika lonke ityala lakhe. uDeliwe uthe ke okay. Wabe sesithi hayi bo awusalahleli noba ngooMandela abambalwa ke ukwenzela uba le deal yethu izocaca. UPhetheni uvele wathi bye-bye Deliwe waphuma. Uthe xa ephuma wadibana noSibongile. Kunani bambulise uvele wenza nje sounds ezifani wabe sephuma. uSibongile ushiyeke ethetha ngamehlo cause ujonga uPhetheni ajonge uDeliwe. Uyayibona into yoba ikhona into abayidibanisayo aba bobayi-two and kaloku uDeliwe ngulo bethetha naye ekuseni. So kukhona okuhlanganiswayo. Yho, I can't wait kude kuvele le nto kaNomfundo nonjengayo kwenzela uba uPhetheni abone uba njengoba ebhizi ziipleyiti zabanye abantu yakhe ngaphi iyachitheka.
Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.